Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ól, onorálla aziya kessú Mondu Busidongor hóbor loiyaré aigí onorálla bóli. Aziya tarík óilde 17 tarík, 5 mac, 2024. Aziya din óilde cúkkurbar. Toi foóila cúruttu añárar Busidongor hóbor. Busidongor mazé de ehón hoitó sailé bazi ól, hár ekkán fara, hár ekkán cér mazé mamela no de zaga nái ehón hás goríyoré. Buijjó né, hár ekkán farar hálot bicí nazuk, especially. Toi yar baade yó ehón kessú zankari fa giyé de motafe, añárar Busidongor ziyán niki Tammi Cómar de, ziyán niki Kepiodong asé de asé, e diyán fara íinor mazé Mog bagir torfóttu zaiyóre dhoilla boilla zulúm sitom ókkol gorór hoódde éilla fúna zar aziya bina dóra dóriyoré, mani aziya 17 taríkor din bina cúkkurbar eriya, buijjó né. Te endilla mani ze duwá Ruáingar farar nam loiyum de asé mui diyán, Tammi Cómar de Kepiodong. Toi íinor mazé Mog bagir torfóttu giyé zai baade azzá fazzá farar mazé guli marer bóli hoór. Yar baade Ruáinga koumoré mani ítarar torfóttu hoódde tuáñra hárattu hára fara yíanoré neli íinoré eri diyóre zogói. Toi íinor mazé mani ki nohó añáráttu larái gorá forer yían ítarattú laráir moidan bana forer de eriya Ruáingar fara íinoré. Toi endilla hoi hoi baade bóle azzá fazzá ekká ekká guli marer. Toi guli marer de eçe, yar baade aró zanar de endilla eçe mani ki nohó Mog bagir torfóttu farar maincóre hoiyé tuáñra neli zogói, no rodden hoilé tuáñrar hálot na dhoilla óile óibo, ikká óibo, ikká óibo hoiyóre dómki ógaira der. Yar baade aró farar mazé gañto gaira yó gorér hoódde éilla fúna giyé Mog bagir torfóttu. Toi yar baade endilla aró ekkán zanai de, endilla Mog bagir torfóttu azzá fazzá guli solai de eçe bútore. Endilla uggúa Noróinna mikká Ruáingar nojuwan fuar moot óiye bóli hoór, zibar nam óilde Loftur Rahman, bafor nam óilde Atur Rahman, boc 19 bosór óibo de eriya. Zibar niki endilla aziya bina Mog bagir torfóttu guli maijjé, guli maranor zoriya mani ki nohó íba zane nuksan óiye en hoiyóre zanaiye. Toi yar baade endilla fara íinor mazé zeggún niki manúic ókkol asé de asé, ítararé neli zaite hoór, oinno oinno zaga zaibolla bóliyoré. Yar baade aró e hotágano zanai de, eçe ziín niki Kepiodong baade Tammi Cómar asé de asé, fara íinor mazé sirif farailla manúic íin ókkol táke de no, íinor atarafor mazé oinno oinno fara ókkol ziín niki asé de asé, íinor mazé yar age Mog bagir torfóttu mani zulúm sitom ókkol gorónor zoriya Ruáinga ókkole fara sáriyoré dai goi de eçe bútore. Toi fara íinor mazé zaiyóre Ruáinga ókkole sáhara loi goi de éilla beca beci farar manúic ókkol asé. Toi ehón oinno oinno fara ziín niki asé de asé, íinoré de nisfo nabud gorí félaiye, atarafor mazé dhake dhake. Toi fara íinor manúic íin oinno farar manúic uddú aiyóre fara yíanor sáhara loi de hoódde hoilé ya oinno farar manúic íin óite, Kepiodongor manúic óite, buijjó né ziya, toi ar fara ziya niki Tammi Cómar asé de asé, íinor manúic óite, ítara hoçé zaibo hoiyóre bicí ocántir mazé mani ki nohó, ocántir sáte dukkór sáte zanar. Yar baade ar Mog bagir torfóttu góliyoré ziín niki zalimi hámla ókkol gorédde asé, azzá fazzá ikká ikká dhoilla bodhoilla. Íinor zoriya Ruáinga ókkol endilla beca óile beca beci dhoror mazé yó asé en hoiyóre zanaiye. Toi yar baade báiyain ól endilla aró ekkán hóbor ódde, endilla añárar Arkanor ziyán niki Mongdu asé de asé, Mongdur hóbor. Endilla ziín niki Mog bagi zalem ól asé de asé, tarár torfóttu Ruáinga koumoré warning diyé. Warning diyé de ziyán niki Nakura hoiyóre fara asé de asé, Nakurar ziyán niki Thoruar mazé eriya, buijjó né, ziyán niki iskul asé de asé. Yíanor mazé solodde Me macór 14 taríkor din eçe zeggún manúic ókkol asé de asé, fara íinor mazé táke de, ítara bekkún 15 taríkor din zaiyóre iskulor mazé dola óibolla en hoiyóre. Yar baade Mog bagir torfóttu ki goijjé hoódde hoilé, 14 taríkor din farailla maincóre warning diyé, 15 taríkor din iskulot zaiyóre zehón dola óiye Nakurar manúic ókkol. Endilla Mog bagir torfóttu yar age zendilla niki zalem militeri ókkolor, ziín niki nasek ókkolor torfóttu Ruáinga koumor uwa fottí bosór bosór ziín niki zappotu maitto de asé uwa. Endilla goríyoré, endilla Ruáinga ókkoloré mani ki nohó zappotu maijjé bóli hoór Mog bagir torfóttu Ruáinga ókkoloré, zendilla niki hár uggúa femilir mazé hoówa manúic asé, hozon asé, ar ítarar boc hodún, ar ítarar góror mazé nojuwan hoicca fuain hozon asé, endilla asé né nái hár ekkán mani bekkún mani buzito sódden hoilé yar age zendilla niki militariye Ruáinga koumoré mani ki nohó sek goijjíl de asé, fottí bosór bosóre zappotu maitto, direct endilla goríyoré mani ki nohó endilla gorí goijjé bóli hoór. Yar baade Mog bagir torfóttu hár uggúa femilire yar age militariye mani nasek fotu maitto de uwa, endilla goríyoré ítararé fotu yó maijjé. Yar baade fura femilir mazé hodún manúic asé dé, inor sera gón loiyé. Toi yar baade aró éçe ziín niki manúic ókkol femili thiya gil dé asé, Éçe bútore zeéndilla niki onorá añárar Arkanor mazé yar age mani ki nohó, nas gattór hottú fotó maittóu de onorá deikkó. Buijjó né? Ziínor mazé niki endilla Rohingyar femili mazé morotfuain ziín asé, ítararé tikka matát dito noito, maiyafuaindóre burha gat dito noito, matá hór gat dito noito, mani Mogor dhoilla, Moni Mogor dhoilla, ar yá bari mazé boito sailé. Endilla Moni Mogor dhoilla gorí gorí tíya goráiyore ítararé fotó wagera dhoilla bodhoilla maijjé nohór. Buijjó né ziya? Te ar éçe ziín niki zap fotó maijjé de asé, serang loiyé de asé, íin sirif Rohingya koumoré goijjé de, toi zeéndilla niki Arkanor mazé endilla Mog asé, buijjó né? Yar baade ar Hindu koum asé, ítara honó koumoré nógoré, sirif Rohingya koum ziín niki asé de asé, ítararé basi basiyóre mani ki nohó goijjé de uwá. Buijjó né ze? Te aró zana deriya zeéndilla niki yar age nas gai borabor zulum goijjíl, endilla Mog baitor hottún asé né nái, hár ek kisimor zulum bekkún goitté goitté, ya mani fotó mara, saik gora, zap fotó mara ziín niki asé de asé, íno cúru goijjé hoiyóre zanar uwá. Te Arkanor mazé ziín niki zap fotó mara, fotó mara ziín niki cúru óil de asé Rohingya koumor uore, ín 1992 ttú dóra cúru goríyore, mani ki nohó, yar age zetóri foijjonto nas gai maijjíl eriya, nas gai maijjé ói baade, ya abbar Mog baitor hottú Rohingya koumor uore cúru goijjé de eriya. Te háir bái, enol eçé hoitó sailé de beci asé ya. Yar age mani zalem hókumotor hottú zeto kisimor zulum ókkol goijjíl de asé, same to same Mog baiye goródde dahá za deriya Rohingya koumor uore. Rohingya koumottú ya Mog baittú aré, militarittú aré double ya, ya Rohingya koumoré tax zibá asé de asé, íba cúru goijjé Rohingya koumor uore. Mani ki nohó, keraiya diya, farar mazé táki de hoilé keraiya diya foribó. Yar baade Mondu Busidong akkiya, mani ki nohó, Mondu Busidong baade oinno oinno Mambara Tambara zaga ziín niki asé de asé, íinor mazé maincóttu ya mani ki nohó tax wagera luwa cúru goijjé. Buijjó né ze Mog baitor hottú. Toi mani ki nohó, Arkanor mazé Mondu Busidongoré azad goríbolla, Rasidongoré azad goríbolla, toi endilla manúic ókkoloré mani Mog baiye sáñt dibolla hoór, ódode manúic ókkolor sáñt de diyó dahá zar. Buijjó né? Rohingya koumor hókolla bóliyore sáñt dito hoóde, íinor mazé sáñt nodibó. Rohingya koumor hókolla bóliyore ek thiañ modot goittó hoóde, íinor mazé goríbolla toiyar nái añára musolman Rohingya ókkole. Lekin Mog baiye hoódde hoilé nizor janmal basaibolla bóliyore dhoore de féler. Buijjó né? Sóiyi rastar mazé bóli nizor fuain ziín asé, baade nizor thiañ foicá hóssa goríto bóli, e Rohingya koumottú dhoraiyé nohoittó, e zalem ókkolor mani zulum há nofittó. Toi háir onoráre aññí eddúr céc gorí dir, añára uggúa Rohingya báiyor ekkán onoráre baçí mikká kilip fúnai aññí. Toi añáre hoggúa bái ende diyé, toi diyé de, diyé baade hoóde ki, hába sáb, iín Rohingya koumoré fúno, Rohingya koume iborot hásil gorouk. En hoiyóre hoór. Toi háir onoráre aññí fúnai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Busidongor bái, Busidongor group. Cúkuriya, one message tulí diyé de fúno diyan. Toi mottú ekkán hotá hoitó mone hoór, bout din baade. Añárar ARSA ye Mondu Busidongor mazé fottí góror mazé dawot diyé. Tuáñra ek góttu uggúa uggúa fua do. Mondu Busidongor mazé zodi 5 lak zodi manúic táke hoilé ek góttu uggúa uggúa dito 5 lak manúic óito. No buzó, iín añárar bái, añárar amir sáb, ARSA ye, Abu Ammar ye age zane. Bormar hálot nazuk óibo de yián. Ek góttu uggúa uggúa fuain maigíl de, Mondu Busidongottu uggúa uggúa fuain maigíl de. Sudanir fua 4 lak zodi manúic táke, erén óile 4 lak fuain óito. Aijja tuáñrattú gaththí firaile ere dá no foitto. Aijja handa no foitto. Aijja manúic maa bóinaindóre rehém no goitto, rehém gorí no faitto. Aijja rasta rasta hañdi no faittá. Baade gór fúrai di no faitto. Kuthá fúrai di féler, bilding fúrai di féler, maincór cúna candi fúrai di féler, maincór sombotti, kimoti kimoti sombotti ókkol arai felaiyó. Kiyá ARSA re inkar goijjó de? Aziya dinor mazé Mondu Busidinge sogor faní felar báiyain. Edda hottú bái fúnile ocánti lage, ar edda hottú gom lage. Kiyá ARSA ye, ARSA ye tuáñrattú uggúa hañdi hañdi maiggé duniyare hoiyé, duniyare fúnaiyare hoiyé de ARSA ye fottí górot giyé dawot diyé. Fottí maldar mazé dawot diyé. Tuáñra Mondu Busidinge ARSA re inkar goijjó. Aijja dinor mazé hoçé sombotti, hoçé beçi, hoçé fuain. Eé? Rasta, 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 rasta duñra forer. Bidecor mazé hodún asé uá. Arkanor mazé fuain añár dibakka no fare, morot sura dibakka no fare. Eçé aiyóre baade ARSU support gore. ARSU ye aijja 50 bosór man ki goijjé de? Aijjó de, aijjó de ARSU ye no za. Aijjó de ARSU no za. ARSU support gore de ítara. Toi tuáñrattú rasta uçá ówa no foribó né? Mondu Busidingattú. Tuáñrattú rasta uçá ówa foribó, kiyá ARSA re safót no goró, ARSA re hattó bát no do, ARSA re uggúa thiañ no do, ARSA ye tuáñrattú uggúa fuain maiggí, eggúattu uggúa fuain do, asé ditattú do, nái ditattú no diyó, eçé asé dur fua 3 lak fous óito, Mog bagi ailé noóile eçé attú 2000 dóri 4000 aiyé dé. Tuáñra 1 lak fous óito hén banai no faillá, Arkanor mazé fous giya safót kiyá no goillá, Mogor gulami tákiyóre, Mogor tabbi gorí goríyóre tákila goi. Aijja dinor mazé thiañ hoçé giyói, foicá hoçé giyói. Eé, hañdóde añárattú gom lagedde noó. Eddá hottú hóraf lager, eddá hottú gom lager. Eçé maa boin añár gín asé, bekkúnor gín asé eçé. Mondu Busidongor mazé.